السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Èabâsaghi sinyal bâkkèl pas mata la mella' ènthok. Ghi' sanggup, ghi? Sampè' kol 1? Alhamdulillah, padâ ta' bârâs. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي أتم علينا النعمة بظهور سيد الأمة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله صاحب الشفاعة، فيه لنا قدوة حسنة، وعلى آله وصحابته ومن تبع سنته وجماعته من يومنا هذا إلى يوم النهضة. أما بعد. Sè sanget dhân kaulâ amolja'aghi para masayikh, para kiyai, para asatidz, para seppo, pinisepuh, para tokoh masyarakat, para pejabat pemerintah, wa akhussu bidzikri Kiyai Taufik sè ampon aparèng bu-dhâbu, mudah-mudahan ilmu yang disampaikan jadi ilmu yang barokah, manfaat fid dunya hattal akhirah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Ma' bepeng-peng. Coba dibuka sakonè'. Halo. Tes satu. Halo. Para pejabat pemerintah, utamana Muspika Kecamatan Bangsal Sari, Kapala Dhisa Bangsal Sari, sareng sadhâjâ perangkatèpon yang saya hormati, sadhâjâna panitia penyelenggara, dari panitia peringatan Hari Besar Islam Dusun Gentengan, ngghi. Sadhâjâna yang sangat saya hormati, tidak lupa para penerbang dari beberapa jam'iyah sholawat, ngghi. Dari Ar-Rasyid, dari Nurina, napa polè? Langkap. Napa nyamana? Ar-Raudhah. Moga-moga termasuk bun-kebunan sowarga. Allahumma. Allahumma. Sadhâjâna para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat, ngantu'in ngantu'at. Jhâ' la kol 11 kèna. Moga-moga sadhâjâna selalu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ngatorè pojhi sokkor ka ajunan Allah. Sholawat dan salam mudah-mudahan tercurahkan ka haribaan Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sareng sadhâjâ sahabat, kaluwarga, bân sadhâjâ ommatta sè salalu atoro' syarè'attèpon. Mudah-mudahan kaulâ lan panjhennengngan sadhâjâ Tasè' diparèng kasempadhân kanggè kempal nèngalè wajahèpon Rasulillah bânjhâng teng sowarghânèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma' tadâ' sè amin. Sè ta' amin èdu'aaghi èntara apolong bân Mak Lampir. Terro ta' terro apolong bi' Kanjeng Nabi? Terro ta' terro apolong bi' Kanjeng Nabi? Apolong è kamma? Kèra-kèra maso' sowarghâ? Pamantepna, Allahumma. Allahumma. أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا ختام الأنبياء، يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام، يا رسول. Ayo, suaranya saja. يا حبيب سلام. Ajunan arèna ommat, ajunan bulâna ommat, ajunan sè parèng syafaat dâ' sadhâjâ ommat sè taat. Ya habibi, ya Muhammad, ya Nabi, salam. Lebbi, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Panjhennengngan mèreng sowarana kaulâ? Nah? Polana kaulâ dhibi' ta' ngèdhing ka sowarana kaulâ nèka. Tapè kassa' èngèdhing iki. Berarti problemnya coma tadâ' kontrolan. È kanto dhibi' nèka ta' ngèdhing kaulâ ka sowarana kaulâ, kaulâ acaca napa nèka ta' èngèdhing neng kopèng nèka. Tapè panjhennengngan mèreng, ngghi? Nèka kaulâ volume pon kalowar 39 nèka ta' kalowar sowara. Nèka terrossaghi, kèta pegghel ghulungan nèka. Ini sekejap, ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Para tarètan sè sanget dhân kaulâ amolja'aghi, anapa kaulâ bân panjhennengngan amaulid? Bu. Bu. Yu. Nopo'o kaulâ panjhennengngan ko' moludan? Nopo'o? Anapa? Memperingati kelahiran Ghustè Kanjeng. Anapa ma' memperingati kelahiranna Kanjeng Nabi? Karena cinta ka Allah. Terus, karena napa? Karena ngarep syafa'atta Ghustè Kanjeng. Terus napa polè? Bânnya'. Napa'an bânnya'? Dâri ka'emma jhâlânna kaulâ bân panjhennengngan cinta ka Allah. Ngarep syafa'atta Kanjeng Nabi, napa polè? Napa malè? Yu. Napa polè? Hah? Jhân ghi' bhuru cinta ka Allah. Ngarep syafa'atta Kanjeng Nabi. Napa polè? Hah? Èngghi napa polè? Orèng dâteng ta' tao ka tojjhun dâri ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Paling tidak, kaulâ bân panjhennengngan amaulid nèka para tarètan, sè partama, karena izharul farah was surur Ekspresi kegembiraan, ungkapan kebahagiaan, noddhuwaghi kabhungaan, maddhângaghi kajembhârân atas kelahiran Ghustè Kanjeng yang menjadi pembawa rahmat bagi sekalian alam. Mon nèka yang jadi tujuan kita bermaulid, maka tadâ' laèn, para tarètan, anèka adalah aktualisasi dâri sala sèttong ayat è dâlem sorat Yunus, tepatnya ayat 58. Sorat Yunus sè èdhâbuwâghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un." Katakanlah Muhammad, padâpa Muhammad, kalabân fadl dâri Allah, kalabân rahmat dâri Allah, hendaklah mereka bergembira. Napa sè èmaksud fadl? Napa sè èmaksud rahmat? Sayyidina Abdullah ibnu Abbas, sebagaimana dikutip oleh Al-Imam Al-Hafidz Jalaluddin As-Suyuti è dâlem Ad-Durrul Mansur fit Tafsir bil Ma'sur, ka'dinto nafsèrèn sè èmaksud bi fadlillah adalah al-ilm, sè èmaksud wa bi rahmatihi adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artèna kaulâ bân sampèyan èpakon pabhunga, èpakon aghembhira, èpakon pasenneng, kalamon ollè tambâ'ân èlmo bân ollè rahmat dâri Allah, dan rahmat yang terbesar dalam kehidupan umat manusia adalah Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèra sè ngajhâri kaulâ bân sampèyan aghembhira, para tarètan? Karena nèka pemahaman dâri Sayyidina Ibnu Abbas. Dhâddhi nèka tafsirra nèka èkoca' tafsirul Qur'an bil Qur'an, tafsirul Qur'an bis sunnah, nafsèrèn sorat Yunus ayat 58 kalabân sorat Al-Anbiya ayat 107, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nafsèrèn sorat Yunus ayat 58 kalabân hadis dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya ayyuhan nas, ma ana illa rahmatun muhdatun." Wahai manusia, saya tidak lain kecuali rahmat yang dihadiahkan kepada kalian semua. Berarti kaulâ bân sampèyan èpakon abhunga kalabân bâdâna èlmo, èpakon abhunga kalabân bâdâna rahmat, dan rahmat terbesar dari dua penafsiran tadi, tafsir Al-Qur'an kalabân Al-Qur'an, tafsir Al-Qur'an kalabân sunnah, tidak lain adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa bâdâ contona? Bâdâ. È dâlem hadis dâri Abi Qatadah Al-Ansori, "Lamma su'ila an saumi yaumil isnain, qala, 'Fihi wulidtu wa fihi unzila alayya.'" Tatkala Kanjeng Nabi èparèksanè, kenapa berpuasa pada hari Senin? Rasulullah menjawab, "Pada hari itu saya dilahirkan, pada hari itu saya menerima wahyu." Mangkana Kanjeng Nabi nèka èpahami, para tarètan, dâri hadis nèka, kalau Kanjeng Nabi nèka juga mengekspresikan kesyukuran, rasa syukur, bân kegembiraan atas kelahiran beliau, walaupun wujudnya adalah puasa. Mon kaulâ bân sampèyan, anapa ma' ta' apasa? Ghi' pasana pon èlakonè. Tapi kan yang diajarkan è dâlem ayat nèka èsoro aghembira. Sala sèttong bento'na apasa otabâ bentuk laèn seperti yang kita laksanakan saat samangkèn kalabân mengadakan perayaan peringatan haflah yang diisi kalabân menyampaikan sejarah kehidupan Rasulullah, sirah hayati Rasulillah, sekaligus pojhiyân bân untayan kalam-kalam mutiara, ungkapan pujaan-pujian dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, sekaligus jhughân nyo'onnaghi tambâ'ân rahmat bân kasalameddhân yang kita senandungkan dalam pamaosan sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana kapra, bilâ ommat Islam nèka abhunga kalabân kalaèranna Kanjeng Nabi. Bâdâ dâri bhungana abâdâ'aghi acara sè rajâ sampè' nyambelli sapè. Bâdâ ghi? Bâdâ ghi? Rep-arep kènèng ghâbây tompa'an ka sowarghâ. Allahumma. Bâdâ sè nyambelli embi'. Bâdâ ghi? Kènèng tompa' kèya ka sowarghâ, kor sè nompa' jhâ' jâ-rajâ. Mon rajâng-rajâng nga' ghulâ rempa' embi'. Tapè mon nèka bâgiyân adâ' nèka, mon dâri mowa èabâssaghi ajâm nèka. Bâdâ sè molotan karo nyambelli ajâm, bâdâ? Ta' napa kèya, kènèng aghâ ka sowarghâ. Sè pentèng ajâmma ajâm kampong, santa' pajhâlânna, sarta ajâm, ajâm lèhor, lèbâr pajhâlânna. Tapè è budi ro, è dâlem ghârdhu ro, laèn ro. Mon dâri mowa èabâssaghi tellor ro. Bâdâ ta' bâdâ sè mon molotan ngangghuy tellor? Ta' napa kèya, ghâbây ghâlindingan ka sowarghâ. Sènga' mè' tapalèsèt, tellorra maso' sowarghâ, orèngnga cècèr bâdâ è ghentèngan. Tapè ini ekspresi kegembiraan, ungkapan kabhungaan, toro'aghi napa sè bâdâ neng ghulâ bân sampèyan. Mangkana ca-kanca èkabbhiyaghi kadhâng, berikan yang maksimal dari yang kita mampu untuk mewujudkan kecintaan kita pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangkana sè asholawatan, sè aterbângan, semangat. Berikan apapun yang kita bisa. Untuk cinta kita ka Rasulullah, sholawat ampon bâta. Sampèyan bilâ bâdâ sholawatan, kaulâ salalu pessen. Bânnè entar nèngghu sholawatan, tapè ashola. Bânnè nèngghu sholawatan, tapè ashola. Mangkana pakajâ sowarana. Paranyèng sowarana, jhâ' tako' sala. Makè sala ta' ètemmo, jhâ' rèng sampèyan jhâu dâri mik. Kowatek, pon, mon asholawat. Bâtek, paranyèng, kabbhiyaghi kabbhi. Ya, termasuk mik kateppa' ta' patè amonyè nga' nèka bâtek, pon. Urusan pegghâ' gherrungan apa jhâ' dhâggi' la. Sè pentèng arè mangkèn è kanto nèka kaulâ pon terakhir. Alèng-lèng. Dâri Bontowoso ka Kamal Arjasa ka kanto nèka pon terakhir arè mangkèn. Tapè mon pas asat malem mangkèn, lagghu' ghulâ, ambu ta' menno sowarana, ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka tè'-dântè' molaè ghellâ' bidhân jâi ghi' ta' kalowar. Enten bânnè mènta, coma kaprana, kaprana sadhâjâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah. Nèka kan untuk kecintaan kita ke Rasulullah, ta' ollè patangghung. Ta' ollè patang. Sowarana èkabbhiyâ, èkabbhiyâ, bâtek, pon. Bâtek. Coba tes, paranyèng sowarana, nyarè sè umum, malè sampèyan bisa. Allahumma sholli ala Muhammad. Pakompak, ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' abhâreng, alhamdulillah, ghi' amonyè. Mon abhâreng, ma' ta' kalowar sakalè. Oh, kan sè pentèng ashola. Ashola. Jadi, berikan yang terbaik sebagai wujud syukur kaulâ bân ajunan atas lahirnya Ghustè Kanjeng Nabi sebagai pembawa rahmat bagi sekalian alam. Sè nomor dua, kaulâ bân sampèyan amaulid nèka tadâ' laèn ingin menghadirkan kembali sosok Rasulullah di tengah-tengah umat yang sudah banyak melupakannya. Alaèrraghina polè Kanjeng Nabi, napa maksudda? Nyarèta'aghi kadhi napa perjuangan Rasulullah negghâ'aghi dâ' ka aghâma. Kadhi napa ketabahan Rasulullah menghadapi hinaan, kecaman, tekanan, perbuatan yang tidak menyenangkan sè èlakonè orèng-orèng kuffar Quraisy dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ghâbây napa? Ketabahan, kesabaran, sokkor, kegigihan, kepribadian Rasulullah ma' kodhu ècarèta'aghi, ma' lè dhâddhi pangowat ka kaulâ bân sampèyan, ma' lè dhâddhi tegghu'ân ka kaulâ bân sampèyan, è dhâlem kaulâ bân panjhennengngan alaksana'aghi tugas sehari-hari, karena jhughân ta' kèra lopot dari berbagai hinaan, kecaman, tantangan, hambatan, dan lain sebagainya. Maka kalabân nèka kaulâ bân sampèyan bhâkal andi' spirit, bhâkal andi' tegghu'ân sè mategghu dâ' langkah kaulâ bân sampèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Lamon nèka para tarètan, tojjhuwânna nga' nèka, nèka jhughân tradisina Al-Qur'an. È dhâlem sorat Hud ayat 120, èdhâbuwâghi, "Wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusul ma nusabbitu bihi fu'adak." Carèta nabi-nabi terdahulu nèka ècarèta'aghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Napa tojjhuna? Malè mategghu atèna Kanjeng Nabi dan para sahabat dalam perjuangan. Kalau Rasulullah masih butuh untuk dihadirkan cerita nabi-nabi terdahulu, napa polè kaulâ bân panjhennengngan sa'at mangkèn? Baik kapasitasnya sebagai pemimpin, akadhi Pak Kepala Desa bân sadhâjâna, sebagai tokoh masyarakat, tokoh agama, akadhi Kè Taufik bân sasarengan, sebagai para santrè bân pelajar, akadhi dhâri Ar-Rasyid bân Nurina, sebagai sesama warga masyarakat, akadhi panjhennengngan sadhâjâ sè hadir, sebagai kelompok-kelompok jam'iyah, sebagai pengasuh musholla, parlo dihadirkan potret kehidupan Rasulullah, ma' dhâddhi stamina, dhâddhi vitamin ka kaulâ bân sampèyan è dhâlem alaksana'aghi tugas sehari-hari, sopajâ padâ tagen, padâ bettah, padâ kowat, padâ sabbhâr è dhâlem narèma berbagai macam ujian bân tantangan sè èadhebbhi kaulâ sampèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana, para tarètan, Imam As-Suyuti nèka pernah adhâbu è dhâlem sala sèttong kètabbhèpon Husnul Maqasid fi Amalil Maulid. Dina pon jhâ' lè-tolèyan nèka bânnè urusanna sampèyan. Kalangkong. Shalli ala Muhammad. Ngalkal. Èko mon ènom mangkèn bânnè coma bibir, makè ghighin ronto. Sakalangkong. Oke, karè susuna. Aghâjâ', aghâjâ'. Mon èangghep serius, yâ ghâbâyaghi. Dhing la marè kabbhi pas possa' neng è mèja sè budi ngoca', "Arè manossa pabuta kana'è." Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah nèka para tarètan, dhâbuna Imam As-Suyuti, è ka'emma-ka'emma bâdâ kennengngan dibacakan maulid. Di mana-mana ada tempat dibacakan maulid, anapa? Ojhân. Kadhân, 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 torè. Parapat, parapat, ka bâbâna terop. Ka bâbâna terop, mon alebbhu padâ alebbhuna. Kaulâ bâdâ atan sampèyan ka attas. Kadhân, kadhân. Ah, pasemma'. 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 Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, terros, ghi? Terros, ghi? Imam Suyuti adhâbu, "Di mana-mana ada tempat dibacakan maulid, è compo', è sèttong dusun, padhukowan, kampong, dhisa, kecamatan, kabupaten, negara, maka insya Allah akan diangkat oleh Allah dari sadhâjâ kamalaratan bân karowetan. Allahumma. Dari sadhâjâ tokaran bân kariduwân. Allahumma. Di mana-mana ada tempat dibacakan maulid, èangka' sareng Allah dari kamalaratan, dari karowetan. Allahumma. Èangka' dari tokaran, dari karegghingan. Allahumma. È kanto ghi' bâdâ sè malarat? Bânnya', ma' ta' cocok. Segghut amolod. Segghut amolod. Bân mènggu, bân arè, bân bulân, apa bân taon? Sè mon sè nga' nèka bân taon. Ghi' bâdâ sè atokaran? Ma' ta' cocok. Dhâbuna Imam Suyuti, mon bâdâ rèng amolod, compo' èbâdâ'aghi molotan, essèna compo' ta' kèra malarat, ta' kèra tokaran. Allahumma. Padhukowan ghentèngan amaulid. Maka rèng ghentèngan ta' kèra atokaran, ta' kèra amosowan, ta' kèra ruwet. Allahumma. Dhisa Bangsal amaulid, maka sadhisa Bangsal bhâkal kondusif, bhâkal bâdâ sakan, katennangan, kadamaian, ta' kèra bâdâ sè malarat, ta' kèra bâdâ sè atokaran. Allahumma. Allahumma. Maghi buru ghi' ta' cocok. Nèka napa cara molodda sè korang teppa', napa dhâbuna Imam Suyuti sè sala? Ayo kita bedah. Ayo kita buktikan secara ilmiah. Napa bhender orang bermaulid itu ta' kèra toman malarat, ta' kèra toman atokaran? Allahumma. Napa sih maksudnya bermaulid? Bermaulid nèka maksudda para tarètan, kaulâ menyederhanakan. Bermaulid itu adalah membaca diba. Bermaulid itu adalah membaca Simtud Duror. Bermaulid itu membaca Ad-Diya'ul Lami'. Bermaulid itu adalah membaca Barzanji. Bermaulid itu membaca sacem-macem pon kitab-kitab maulid. Itu sè koca' maulid. Sampèyan segghut diba'an? Bân taon, bân bulân, apa bân minggu? Bâlâ. Segghut Barzanjiyan? Berarti sampèyan amolod bânnè bân taon. Tapè amolod bân minggu ma' atokar bân arè. Sè kamma sè konslet nèka? Nèka sè parlo sampèyan ngaghâli. Kitab-kitab maulid itu ditulis rata-rata ngangghuy bahasa Arab karena memang sè nolès orèng Arab. Èangghuy bân orèng Arab. Bilâ èghibâ ka Bangsal ka Ghentèngan, kodhuna jhâ' kabbhi èpagghuna'aghi Arab, Pa'. Bâdâ sè èmadhura'aghi, èbahasa Indonesia'aghi, èjhâbâ'aghi, dhâddhi kaghâli. Èbâca tapè ta' ngartè, maka sè tombu kaulâ bân sampèyan coma cinta emosional ka Kanjeng Nabi, bânnè cinta rasional. Sehingga kecintaan atombu ka Kanjeng Nabi, asholawat ghi' èlakonè, fadilana sholawat sè rajâ èkaollè, tapè ta' bânnya' membedah sisi kehidupan Rasulullah yang akan mempengaruhi terhadap perilaku kita. Allahumma shalli ala Muhammad. Sebetulnya sè èkaparlo nèka sala sèttonga. Bagaimana potret kehidupan Rasulullah ètarjemahaghi, èkalako, èanggep bân arèna. Conto, mon kaulâ bân sampèyan maca sala sèttong è dhâlem diba, è dhâlem diba, "Yadahu tadhharu barakatuhuma fil mata'imi wal masyarib. Qalbuhu la yanamu wa la yaghfalu, bal lil khidmati 'ala dawami muraqib. In udhiya ya'fu wa la yu'aqib, in khusima yasmutu wa la yujawib." Kedua tangan Rasulullah selalu menampakkan keberkahan dalam setiap makanan dan minuman. Mon nyeddhing ka dhâ'ârân, ka minoman, ngèbâ kaberkatan. Otabâ Kanjeng Nabi nèka mon èhidangaè dhâ'ârân bân minoman, nyennengngaghi. Nyennengngaghi. Ibaraddhâ Kè Taufik è kanto èparèng satè. Maka Kè Taufik adhâbu, "Kaulâ lakar bâ' korang dârâ. Cè' teppa'an mangkèn èparèng satè." Berarti sè aberri' senneng, karna aromasa cocok maso' ka sè èparèngaghi. Mon èberri' ko' tasè', Kè Taufik adhâbu, "Lakar kaulâ bâ' korang protein polè ghellâ'." Mon èberri' sayur-sayur, "Ghi' lakar kaulâ nèka bâ' kakorangan serat, ghellâ' BAB korang lancar." Sè aberri' senneng. Coba pas èparèngè ngan-ghânganan sayur pas adhâbu, "Mbè'." Perasaan sè aberri'. Ghi napa ghi? Minoman sanèka. Padâ bi' kaulâ èberri' aèng potè, alhamdulillah, bisa menghilangkan kolesterol. Memperlancar air seni. Karena mon potè malolo sè èènom tabun kembung molaè cercer. Èberri' bidhâng jhâi ghulâ. Asokkor. Alhamdulillah. Lakar sowara bâpèra' kènè' ghâbây tabek. Napa polè mik ta' patè amonyè nèka? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mon èberri' kopi ghulâ, ghulâ ajâwâb, "Alhamdulillah, lakar bâk ngantok, nèka pon malem pangajiân terakhir arè mangkèn." Saompama jhâ' rèng tadâ' kopi nenneng tako' parasaan panitia. Mon èberri' susu ghulâ ajâwâb, "Alhamdulillah, ghâbây tambâna energi." Parjhâlânan molaè ghellâ' alèng-lèng ka'dinto. Lakar mon pas jhâu alèng-lèng, bhendher compo' semma' tapè jhâ' dhâliman ka emman. Pas sè èènom sanèka antarana sè maso' bân sè kalowar ta' imbang, tèmbhâng tèkor molè sanèka ghulâ. Tapè mon tadâ' neng-enneng, nèka conto, conto nèka. Mon tadâ' jhâ' nya'-tanya'an. Karena ponapa? Ternyata è kanto nèka ngajhâri dâ' kaulâ bân panjhennengngan bahwa orèng nèka bhâkal ollè kebahagiaan dalam hidup bânnè tergantung dâri ponapa sè èkaandi', tapè tergantung kepada caranya bersikap terhadap apa yang kita miliki. Kalamon kaulâ bân panjhennengngan selalu memandang baik apapun yang hadir di hadapan kita, maka itu dianggap sebagai anugerah yang terbaik dalam kehidupan kita. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, mon kaulâ sampèyan bisa nganggep napa sè bâdâ adalah yang terbaik, ta' osa atolè ka sè laèn, maka kita akan cukup puas kalabân ponapa sè èparèng sareng Allah Subhanahu. Enga' mangkèn kaulâ mangghi dhâng jhâi. Ampon, pon, cokop aghi ghânta. Payakin jhâ' nèka rejekkè kaulâ palèng mapan malem mangkèn è kanto è panggung nèka. Kaulâ mon terro tennang, ta' osa lè-tolèyan ka sè laèn. Jhâ' nya'-tanya'an susu. Jhâ' nya'-tanya'an kopi. Mon ètanya'aghi ta' dâteng, malah kèr-pèkkèran sakè' atè. Payakin jhâ' napa sè bâdâ ghânèka, pon. Napa polè ghi' tambâ tè nèka marè. Allahumma shalli ala Muhammad. Sanèka kèya sampèyan, Bu. Bilâ èparèng sareng pa'an kacong sèttong, paparèng dâri Allah, rejekkè dâri Allah lèbât pa'an kacong parèngngaghi ka sampèyan. Terros sampèyan yakin jhâ' ghânèka sè palèng bhâghus, kor sampèyan jhâ' lè-tolèyan ka sè laèn, maka insyaallah neng ghânèka pon bâdâ bhungana sampèyan. Dina makè lakèna sampèyan ka'dinto coma tokang ojek, bâdâ ta' bâdâ? Ta' sampè' dhâddhi pejabat, bânnè pangosaha, bânnè napa pon. Coma tokang ojek sè èbâghi ka sampèyan lè-ollèna. Kor panjhennengngan pènter narèma, insyaallah dhâddhi cellepa dâdâ, dhâddhi legghâna dâdâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâteng sè lakè' aberri' pèssè 100.000. Alhamdulillah. Ma' cè' bânnya'an, Mas. Iyâ, Lè'. Panompang dâri Malaysia, ta' andi' pèssè kènè'. Saè ta' saè? Saè ta' saè? Saè. Dâ' remma, Lè'? Bèrès, Mas. Satè ghulâ, parcajâ rajâ. Cokop napa enten? Sè aberri' senneng karna sè narèma, narèma kalabân bhunga. Sè narèma aromasa puas karna pènter nyokkorè dâ' ka paparèngnga Ghustè. Lagghu'en polè normal, ollè 20.000. Bâgi, Lè', 20.000. Alhamdulillah. Dâ' remma, Lè'? Cakalan, Mas, satè ghulâ bâri' lamarè. Nyaman. Jhâ' rèng bâri' la satè ghulâ, parkara mangkèn obâ cakalan, tennang. Karna ghânèka sè èparèng sareng Allah. Alhamdulillah. Kalagghuna polè 5.000. Lè', nèng 5.000. Mabhunga sè binè'. Alhamdulillah, 5.000, Mas. Dâ' remma, Lè'? Tahu tempe 2.000 èbâng, 1.000 mènnya'. Cokop napa enten, yu? Cokop napa enten? Cokop. Kalagghuna polè panompang nemmo sèttong, malè kabelli bensin karè 2.000 rupiah. Pan kacong tako' sè molèya, tako' Ma' Lampir komat. Ternyata dâpa' ka compo', Lè', saporana, Lè', nèng 2.000 rupiah. Alhamdulillah, adâ' remma, Lè'? Tennang, Mas, terrong ghâltè'. Kabelli terrong sè bu'-lebbu', yu. Ghu-lagghu bherri' pècca terrong. Sèyang bherri' ghessengnga terrong. Lem-malem bherri' ghângan terrong. Pan kacong ngoca', "Lè', ko' mè' lemmes sè malolo, Lè'?" "Iyâ la dina, Mas, jhâ' rèng 2.000, ca'-lèca' dhibi'. Mon 100.000 bâ'na ghârrâ, engko' sè malemmes saè, kowa." Sè bu'-lebbu' jhâ' noro' ghellâ' ghi' ta' ngartè. Saè ta' saè? Saè, ta' toman ruwet. Hatta kalagghu'na polè panompang ta' nemmo bensin, ollèna otang bân leddhu' sakalè. Molè pan kacong, saporana, Lè'. Ko' ta' ollè pèssè sakalè. Ajâwâb pon kacong, "Alhamdulillah, Mas. Makè sampèyan ta' ollè pèssè, sè pentèng molè bungkol ta' kala orèng, èkowa." Adâ' remma, Lè'. Katès polong kabègângan. Ta' andi' palampang, ala'aghi aèng campor bujâ, asli ghângan bhenning. Dhing la massa' bâgi ka sè lakè', "Saporana, Mas, ghângan bhenning." Ngoca' sè lakè', "Lakar nga' rèya, Lè', engko' sè senneng, engko' ta' endâ' ma'-lemma' rèya, Lè', tako' kolesterol, èkowa." Toron ta' kellar mellè palampang. Saè napa bhunten, yu? Ndak pernah ada masalah, saè malolo. Saè malolo. Mangkana mon pon sampè' taghâr nga' nèka, tapè insyaallah jhârâng sè nga' nèka pon mangkèn. Jhârâng sè nga' nèka. Bâgi bâdâ rèng aromasa malarat. Kalau apapun yang diterima dari Allah dianggap sebagai anugerah yang terbaik, sè penting kaulâ sampèyan pènter. Ini yang dikatakan oleh As-Suyuti tadi, orèng amolod ta' kèra toman malarat. Kanjeng Nabi nèka biyasa bhubhâr ka compo', kadhâng bâdâ dhâ'ârân dhâ'âr, tadâ' apasa. Kadhâng Kanjeng Nabi tello arè ta' dhâ'âr, biyasa Kanjeng Nabi tello arè dhâ'âr sakalèyan, padâ bân rèng Ghentèngan saarè tello kalè. Sederhana, para tarètan. Sederhana. Kè Kanjeng Nabi manabi asarèn, nèka ka Lèncak dâri Palappa Kurma. Tèkara dâri lalang sampè' alampet. Ya, ta' kodhu kaulâ bân sampèyan mangkèn pas maksa nèro nga' nèka, enten. Karena ka'dinto tamaso' kalakowanna Kanjeng Nabi yang la yadullu ala wajhil qurbah. Dhâddhi ta' kodhu persis, tapè semangatta yang ditiru. Semangat napa? Semangat kesederhanaan. Bânnè ta' bisa, Kanjeng Nabi nèka soghi, non. Bânnè malarat Kanjeng Nabi nèka, "Wa wajadaka a'ilan fa'aghna," èpasoghi sareng Allah. Mangkana kadhâng bâdâ sè atanya, Kanjeng Nabi ma' adu'a, "Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni fi zumratil fuqara wal masakin." Anèka mon èbâca syarana è dâlem Aunul Ma'bud, syarana Sunan Abi Daud, sè èmaksud miskinan adalah mutawadhi'an. "Allahumma ahyini mutawadhi'an wa amitni mutawadhi'an wahsyurni fi zumratil mutawadhi'in." Bâdâ polè yang mengartikan maskanah itu adalah ketenangan dan kedamaian. Nah, ini kan tidak diartikan melarat seperti melarat, melarat, melarat ini betul. Lah, Kanjeng Nabi soghi tapi hidup sederhana. Karena sadhâjâna ètoro'aghi dalam perjuangan nega'aghi kalimat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi dari kesederhanaan tetap digapai kebahagiaan. Mon Kanjeng Nabi nyontowaghi dengan hidup glamor, dengan hidup mewah buru dâpa' ka bhunga, maka ommatta sè ta' andi' putus asa, andi' anggep ta' dâpa' ka bhunga. Jadi Kanjeng Nabi contohaghi kesederhanaan, tapi kebahagiaan èkaollè, berarti urusan bhunga bânnè urusan soghi bân malarat. Tapè urusan pènterra narèma dâ' ka katantowanna kaparèngnga Allah Subhanahu. Karena urusan soghi bân malarat nèka, para tarètan, nèka semata-mata biar dhunnya nèka berputar. È bangsal, sè soghi bâdâ napa bhunten? Sè soghi bâdâ napa bhunten? Sè malarat, possa'. Anapa ma' bâdâ sè soghi, ma' bâdâ sè malarat? Biar roda kehidupan berputar. Mon èkaanto soghi kabbhi, macet kehidupan. Macet. Soghi kabbhi, sèra sè ngarè'a? Dhâ' soghi kabbhi. Mon tadâ' sè ngarè', sapè ta' ngakan. Burung sè ngakan ko' sapè. Soghi kabbhi, mon abângon, sèra sè dhâddhiyâ tokang? Macet, Pak. Bisa jadi tukang di rumah. Kenapa? Saya mau bangun. Apa sampean yang mau jadi tukang di rumah, saya juga mau bangun. Nah, itu, Pak. Pas sèra sè nokang, Pak. Soghi kabbhi, sapa sè tokang ngallè WC? Jhâ' padâ soghina. Nyoro padâ soghina, akhèrra ngallè dhibi', atokang dhibi', macet dhunnya nèka. Ghi napa ghi? Sabhâligghâ, malarat kabbhi, macetan polè, sapa sè dhâddhi jhurâghân? Mangkana biar berputar, bâdâ sè soghi, bâdâ sè malarat. Sè soghi dhâddhi jhurâghân, sè ta' andi' dhâddhi koli, sè bâgdheng seddheng ka'dinto dhâddhi mandhur. Berputar kehidupannya. Tapi kebahagiaan bânnè urusan soghi bân malarat. Lho, napa bhidhâna? Orèng soghi terro bhunga règhâna larang. Orèng malarat terro bhunga règhâna modâ. Kaulâ andi' kanca, soghi nya' pèssè. Sèttong sa'at kè' tabu'. Sakè' ta' nèka kento. Posang. Ghibâ ka rumah sakit. Èparèksa bân dokter. "Pak, usus buntu, operasi." "Siap, Pak Dokter." "Berapa?" "Ding la marè." Lettu. Atanya, "Berapa, Dokter?" "20 juta." Gara-gara ta' nèka kento, 20 ju. Andi' tatangghâ tokangan angghâ loro-ngoro kè' tabu', posang toko' soro operasi. Ma' ding dâpa' ka bungkona, èberri' kasembuhan ngejeddhât ta' marè sakalè. Lettu, pas. Soghi sembeng posang. Ding ngennengnga kento senneng. Sè ta' andi' kembung posang. Ding ngennengnga kento senneng. Bhidhâna napa? Padâ dâpa' ka senneng, sè soghi 20 juta, sè ta' andi' kasembu. Akhèrra padâ. Padâ ta' padâ? Padâ, padâ. Can sokor. Conto, bâdâ sè bâk soghi dâri Bangsal. Entar ka Sorbhâjâ. Bâdâ orèng Bangsal alako mèca' padâ entar ka Sorbhâjâ. Bâdâ ta' bâdâ? Sè alako mèca' ding la dâpa' ka Sorbhâjâ, tennang. Katondu' langsung malakko neng è mèja. Sè soghi dâpa' ka Sorbhâjâ ding la katondu', posang nyarè nè'-sakonè' 500.000 sampè' 1 juta. Padahal intina orèng tèdung nèka sè penting mata maddem, ghu-lagghu seggher polè. Nèka intina. Sè soghi katondu' nyarè hotel, bisa tèdung seggher, ding la mella' asokkor, alhamdulillah. Sè ta' andi' tokang mèca' neng è Sorbhâjâ, ding la katondu' posang, langsung malakko neng è mèja'an, ding la ngèddhâ, ghu-lagghu jâgâ seggher, padâ-padâ alhamdulillah. È kamma bâdâ mèca'an katondu' posang nyarè hotel, bâdâ. Mon orèng mèca' nyarè hotel, makè teggher 10 taon ta' molè sè mèca'. Di-budina kabhunga nèka padâ, no. Padâ. Mangkana sampèyan mon terro onènga mangkèn, buktèyaghi pon tèghâ neng rumah sakit. Sè panyakèddhâ wat-gawat, gagal ginjal, liver, cangko' hati, jantung. Sè soghi napa sè malarat? Sè soghi napa sè malarat? Mon sè malarat, alhamdulillah. Ta' temmo panyakèt, ro-moro la matè, matè. Ma' ètemmo panyakèt, jârèya ta' toman aparèksa. Tapè mon kaulâ sampèyan jujur sarè, mon sè soghi sakè' è Jember, ta' bârâs. Ghibâ ka Sorbhâjâ. Ngabi' 500 juta ta' bârâs. Pindah, Pak, Jakarta. Rumah sakitnya lebih bagus, alatnya lebih canggih, dokternya lebih profesional, lebih ahli. Malè Jakarta, ngabi' samiliar, ta' bârâs. Ta' matè. Yâ, lè ka Singapura International Hospital. È Singapura ngabi' 5 miliar, rèng la bâjâna molè ka Bangsal, pagghun. Tapè sabellunna matè ngabi' 5 miliar. Arapa? È kamma bâdâ tokang ngarè', tokang ngojek, tokang ngeddhu' ngabi' 5 miliar. Ngabi' 5 miliar makè jhuwâl bân kampong ta' cokop. Tennang. Bâdâ rèng ghentèngan posang ètabâng otang ka bârâ' ka tèmor, kalowar nompa' sapèda pancat. Dâpa' ka jalan raya, nyebrang ngalèbâdhi dâri Masjid Jami' Bangsal. Ngalèbâdhi lampu mèra, ètambu bi' trek, matè kalagghuna. Ollè Jasa Raharja 25 juta. Cokop ghâbây macar otang, ghenna' bân tahlilna. Alhamdulillah. Tabrak trek, alhamdulillah. Ghânèka, non. Tadâ' sè rèpot sakalè. Padâ di-budina. Pak? Mangkana kabhunga'an bâdâ dâri ghânèka. Dâri cara tarèmana ka paparèngnga Ghustè. Karna sè bhunga sè èmaksod nèka bân kaulâ sampèyan bhunga encan abâ' dhibi'. Bânnè bhunga encan orèng la. Bânnè bhunga encan orèng la. Ya, kadhâng-kadhâng mon orèng kan sawang-sinawang. Sampèyan nganggep orèng andi' mobil, saè napa enten? Saè napa enten? Belum tentu. Tatangghâna sampèyan andi' mobil, ghu-lagghu èpanasè. Èangaè, sampèyan kalowar lèbât, ètanya'aghi. "Dâ'emma, Yu?" "Ka Jember." "Bâh, ko' ka Jember kèya?" "Mayu noro'." Sampèyan èberri' ngampong. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nas-panas arè. Maso' sampèyan ka mobilla. AC serbu, cellep nyaman dâ' andi' mobil. Sampèyan sè ngampong, nas-panas arè ta' bârâssa. Toju' empèyan neng korsèna, èpettè' bi' empèyan pas nyandher korsèna. Duh, nyaman rèng andi' mobil, man-dâ'emman sambi dung-tèdung ngancak sè ngampong. Sè andi' mobil nyetir ta' bisa ghentang. Kan offside lah. Offside. Mara sanèka sholawatan. Ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi. Oh, nyaman musik. Can sampèyan nyaman rèng andi' mobil. Ka bârâ' ka tèmor sambi dung-tèdungan, sambi asholawatan, ngèdingngaghi lagu cè' nyaman. Can sampèyan, can sè andi' mobil sambi ngèding ngoca', "Can bâ'na nyaman." Sè dinna' mèkkèrè kreditan lagu bâjâ nyetor kita andi' pèssè. Belum tentu, no. Dâpa' ka Manglè, dâjâ jhâlân ka, napa, ka Kaliputè. Minggir, entar mellè bensin. Nas-panas aè. Sè toron sè ngampong napa sè andi' mobil? Sè ngampong maghentang-ghentangan ngèdingngaghi sholawat. Majâr 100.000, sè majâr sè ngampong apa sè andi' mobil? Andi' mobil sè ngampong, iyâ. Ding la marèn lèbât Tawangalun, empan capo' pako duwâ'ân leddhu'. Sè posang sè ngampong napa sè andi' mobil? Akhèrra sè ngampong toron, saporana ghi, kaulâ ngalèya kallè nèka lagi la sè andi' mobil. Akhèrra bhunga can orèng, mangkana sè sarè kaulâ sampèyan bhunga can di. Koncèna ghânèka, pon. Sokkorè napa sè bâdâ. Payakin jhâ' ghânèka sè palèng bhâghus. Mon sampèyan kadhâng nganggep nyaman dhâddhi kèyaè. Dâteng-dâteng, apidato, apidato, molè èberkatè, wah. Can sampèyan, can sè ngabâs. Padahal napa bâdâ suka duka, padâ bhâi, dhâk-peddhâk. Toko ta' jhâ' sèttong ka sèttongnga. Mon ghi' ta' dâteng, ètelpon li-bâliyân. Bâdâ kamma, bâdâ kamma, bâdâ kamma, tèghâr gopo aghetta'. Ding la molè, dâ' rèng atanya. Jhâ' dâpa', jhâ' enjâ', iyâ la ta' èurus. Padâ bhâi, Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng narèma onjhângan dhâddhi kèyaè nèka syaratna napa? Ta' ollè ghering. Ta' ollè sakè', kodhu bârâs malolo. Sakè' sakalèyan ghâridhu. Ghu' masanggup narèma onjhângan, sè ta' dâteng. Ngamok sè ngonjhâng. Padahal ghering, iyâ dâ' remma jhâ' rèng ghering. Ta' ollè andi' tarètan matè. Jhâ' rèng makè kabâlâ, saporana kaulâ ta' bisa hadir polana tarètan matè, jhâ'. Moso nerrossaghi, jhâ' rèng kan matè ghellâ' pon èkobhur èkowa. Ta' tao jhâ' rèng è roma bânnya' tamoy, soro dina'aghi. Anapa? Polana kadhung nyang. Can sè ngabâs nyaman. Padâ bhâi. Mon can sè ngabâs nyaman dhâddhi Pak Tèngghi, wah. Dâ' remma. Soal Pak Tèngghi. Can sè ngabâs. Sè ngabâs belum tentu. Bilân ghi' ta' dhâddhi Pak Tèngghi, mon bânnè tarètan, bânnè kanca, bânnè tarètan, bânnè bhâlâ, bânnè bhâreng semma', aparlo ta' jhâ' onjhângan. Gara-gara dhâddhi patèngghi sadhisa parlo nyoghu kabbhi. Bânnè senneng polana ollè soghhuwân bânnya', bâk pellengngen sè entara kolemman. Aberri' sakonè' èkoca'è polana Pak Tèngghi, mon aberri' bânnya' saarè sè aparlo orèng 20, pèssèna sapa sè èbâghiyâ? Paham? Ta' dâteng èrasanè. Dâteng aberri' sakonè' awo'-wo'an, mon aberri' bânnya' dhunnyana sapa? Mara pèkkèr, saarè bâdâ rèng 20, rèng bhângsal aparlo. Pak Tèngghi soghu kabbhi. Mon padâ aberri' ghân 200-an. 4 juta saarè. Ta' lonto bu ontong. Mangkana ghânèka, jhâ' abâs ghânèka malolo, padâ sawang-sinawang. Kabhunga'an nèka bâdâna kaulâ bân sampèyan, kor pènter nyikapè nyokkorè paparèngnga Ghustè. Pak Tèngghi man-nyamana tèdung, lem-malem bâdâ rèng kamalèngan, iyâ la èjâgâi. Jhâ' ta' dhâddhi Pak Tèngghi, ta' kèra bâdâ rèng rok-ngèrok. Njhâng sè ngoca' salan dhâddhi Pak Tèngghi, bânnè ghânèka. Tapè bilâ èniyatè, paparèng kakowadhân, paparèng pamèkkèran, paparèng tanaga, paparèng biaya sè èparèng sareng Allah terro èterro'aghina kaangghuy ngabdi dalam skala yang lebih luas, è dalam konteks yang lebih lebar, memberi manfaat dâ' ka ommat, aparèng kasaèan ka ommat, maka ka'dinto akan menjadi sumber kabhunga'an karena keberkahan hidup, karena perjuangan semata-mata karena nyarè ridhona Allah Subhanahu. Nèka, Pak. Dhing mon karo èabâs nyarè nyaman, anu napa bânnè jhâlân nyaman gini. Tapi kan bisa berjuang dalam skala yang lebih luas. Conto, kaulâ terro abhântowa Abhântowa sèra? Abhântowa na'-kana' yatim. Yâ, palèng mon kaulâ andi', abhânto orèng tello', abhânto orèng lèma', abiayaè. Mungkin bâk jâ-ngajâ. Orèng sèttong mon èbiayaè asakola sabulân 300, bi' ngo-sangona, berarti mon sataon 3.600.000. Mon kaulâ abhânto orèng 10 la 30 juta, rabu bâk ta' pegghâ'. Ghi napa ghi? Yâ bisa mon èjâ-kajâ'aghi. Tapè mon kaulâ pas mènta tolong ka Pa' Tèngghi, otabâ ka pasèra sè èparèngè kakowasaân yang lebih luas bisa mrogrammaghi bâdâ bhântowan sè èbâghi ka na'-kana' yatim, maka bânnè coma tello', tapè bisa 100 orèng ana' yatim bisa diberi kesejahteraan, bisa èjamin keberlangsungan pendidikan. Lha, kodhu nèka, mon ta' nèka ollè napa? Belum tentu dhâddhi jhâlânna kebahagiaan. Mangkana nèka sè ècontowaghi para rabu sadhâjâ, sè kodhu èpottet kaulâ bân ajunan dhâri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Orèng noro' Kanjeng Nabi ta' kèra toman atokaran. Ma' bisa? Bisa. Anapa? Kuncina sèttong. Memandang segala sesuatu dari sisi yang positif. Anapa kaulâ bân sampèyan ma' ghâmpang atokaran? Orèng atokaran ka'dinto karna peggel, marghâ tersinggung, sabâb abâ'na èkoca'è orèng, abâ'na èla-salaè orèng, abâ'na èkènyè orèng, peggel ta' sempen è atè, èpakalowar ka mowa, èpakalowar ka lèsan, aghâca atokaran. Èpakalowar ka tanang, akèkèt. Akèkèt. Mon èpakalowar ka tanang, tanangnga ghu arè', acan. Coba sè peggel, peggella sempen è atè. Jhâ' pakalowar ka mowa, jhâ' pakalowar ka lèsan. Ta' kèra dhâddhi atokaran. Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' kèra atokaran. Anapa? Karena memandang yang terbaik. Mon sampèyan èkoca'è orèng, dhigghâl pon tekket dhâlem. Aro bânnè ngoca'è engko'. Tapè nolongè engko' nyarè kajhubâ'ân. Manossa malarat nyarè jhubâ'ân dhibi', tapè ghâmpang nyarè salana orèng la. Orang yang dikehendaki oleh Allah menjadi orang baik, maka Allah akan menunjukkan kekurangan-kekurangannya, yang dari situ ia bisa melakukan perbaikan dan perbaikan. Allahumma shalli ala Muhammad. Burung sè atokaran. Burung. Karena memandang yang positif. Mon bi' kaulâ sampèyan èangghep orèng nèka ngoca'è, ta' bisa. Ini yang ditampilkan oleh Rasulullah dengan kemampuan self regulation. Kalau dalam bahasa Al-Quran adalah kadhiminal ghaidha, mengendalikan amarah, menata diri, mengelola diri. Sampè' èdhâbuwâghi sareng Al-Mawardi, orang yang tidak pernah, yang tidak mampu memimpin dirinya sendiri, jangan pernah bermimpi dia akan mampu memimpin orang lain. Napa maksudnya? Memimpin diri sendiri nèka mengendalikan amarah, mengendalikan emosi. Karena orang yang tidak mampu mengendalikan amarah, berarti ta' bisa mimpin abâ'na dhibi'. Mon ta' bisa mimpin abâ'na dhibi', jhâ' mimpi bisa mimpin orang lain. Bagaimana dia menuntut ketaatan orang lain pada dirinya, sementara dirinya tidak pernah patuh kepada bisikan hati nuraninya? Kalola. Kalola. Nèka sè èconto'aghi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangkana tatkala hijrah ka Thaif, Kanjeng Nabi nèka bânnè coma èkoca'è, èantem bi' bâto. Begitu èantem bi' bâto aghili dârâ dâri sèrana Kanjeng Nabi, Malaèkat Jibril rabu, "Ya Rasulullah, amarani Rabbi an uti'aka fi qaumika lima sana'uhu lak." Ghustè Kanjeng Nabi, abdhina diperintah oleh Allah atoro' dhâbuna ajunan membalas perbuatan orang Thaif yang kurang ajar ka ajunan. Torè Kanjeng Nabi, è bâdâ remma orèng Thaif sè korang ajar nèka, Ghustè? Èpalèndhuwâ, èghosora, èpanyellemma, ta' èparèngaghi bân Kanjeng Nabi. Tinggal Malaèkat Jibril. Mereka berbuat kayak gitu itu kan karena ta' ngartè jhâ' kaulâ ngajhi ka jhâlânna Allah. Mon ngartè ta' kèra sanèka. Aghânèka bânnè dâ' remma. Ta' paham. Mon ta' ghellem mangkèn, pola ana'en. Mon ana'en ta' atoro', pola kompoy. Kompoy, adhâbuna Kanjeng Nabi, tinggal mon opènè. Mon kompoyya ta' atoro', pola piyo. Mon pèyona ghi' ta' kennèng, pola karebbhek. Mon karebbhek ta' kennèng, pola, ah, tao la, yâ, man. Ana'na karebbhekka. Mon ana'na karebbhekka ta' noro', kompoyya karebbhekka, pèyona karebbhekka, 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 terrossaghi dhibi', kok padâ ta' tao nyamana. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena ketabahan dan kesabaran ini, orèng-orèng Thaif kabbhi pas noro' ka Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka, non, nèka para rabu sè kodhu èkadhâli bân kaulâ panjhennengngan. Apa pelajaran yang dapat kita ambil? Kanjeng Nabi disakiti, diam. Beliau memaafkan. Ada kesempatan balas dendam, Kanjeng Nabi ta' males. Malah masih mendoakan, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Dibalas dengan kebaikan. Anapa ma' bisa nga' nèka? Karena Kanjeng Nabi melihat dari sisi positif. Kebaikan yang masih bisa diambil. Mangkana kaulâ bân sampèyan kodhu ngaghâli. Perjuangan di tengah-tengah masyarakat ta' kèra lopot dâri ca'-koca'na orèng. Kè Taufik ngajhâk ka masjid, ngajhâk areng-sareng pada program-program Masjid An-Nur, Jam'iyah Sholawat ngajhâk areng-sareng bersholawat. Ternyata ghi' ta' ètoro', ternyata ètampan sala, patennang, pasabbhâr. Kanjeng Nabi bânnè coma èkoca'èn, tapè sampè' èantem bi'. Tinggal mon bâdâ orèng sè sala paham, bâdâ orèng sè ca'-ngoca' berarti karena ghi' ta' ngartè ta' kèra sanèka. Mon kaulâ sampèyan berjuang ngèdingngaghi cacana orèng ambu, èsinggung sakonè' ngambul, padâ bân bâtona korè èsaltè' rebbhâng, ta' dhâddhi perjuangan. Ta' dhâddhi. Ka'dinto Kanjeng Nabi dâri pottra, kompoy, èdhântè' sè kamma sè atoro'a. Allahumma shalli ala Muhammad. Dengan kesabaran dan kegigihan, insya Allah sè ta' paham noro'. Kadhâng-kadhâng èajhâk sholawatan bi' empèyan. Dum mara ma' sholawatan malolo. Èajhâk ka bârâ' ka tèmor, dum mara ma' ta' rè-marè. Kadhâng-kadhâng tinggal pon. Ta' ghellem, sè ghellem tabbhu pon. Ajhâk, ajhâk, ajhâk. Insya Allah di budina nèka no. Oh. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka carana. Jadi pelan-pelan para rabu sedhâjâ. Lengkap conto dâri Kanjeng Nabi, lengkap. Mon kèng ngèdingngaghi cacana orèng, dâ' marèna kaulâ pèyan. Sayyidina Luqman Hakim pernah ngajari putranya, "Ayo, Na', noro' engko' nompa' onta." Èdhâbuwâghi bân Luqman Hakim, "Kamu, Na', yang naik, ana'na sè nompa'." Luqman Hakim yang nuntun. Ajhâlân ollè 50 meter, mabârâ' ngoca', "Na'-kana' ro korang ajhâr. Ghi' kènè' nompa', eppa'na sè seppo soro nonton. Buh, ta' nyaman, pottra." "Ta' saè, Pa'. Mon kaulâ nompa' can korang ajhâr." "Iyâ, Na', bâlik, Na'. Ko' sè nompa'." Apa nompa'? Ana'na yang nuntun. Ollè 50 meter, matèmor komentar. "Enjâ' eppa' ro, cè' tèghâna. La towa nompa', ana' ghi' kènè', soro nonton." Sala, la. Ghellâ' ana' nompa' can korang ajhâr, tèng eppa' nompa' enjâ' tè. Dâremma, nompa' kabbhi la, Cong. Nompa' kabbhi bâdhuwâ. Malao' sè ngoca', "Orèng la ta' tonèser, onta sèttong èkaduwâi," wah. Sala polè. Toron duwâ'-duwâ'ân. Dhing la toron duwâ'-duwâ'ân ajhâlân, madâ jâ mangkèn sè ajâwâb. "Ta', cè' goblok karowa. Andi' onta ta' ètompa', polora dârâ." Sè kamma sè bhendher, yu? Sè kamma sè bhendher, yu? Ta' nemmo bhendher mon ngèdingngaghi cacana, oh. Ta' bisa. Imsyi fi thariqillah, fa inna likulli syai'in muhibban wa mubghidha. Yang penting kita semangat prinsip ajhâlân bâdâ jhâlânna Allah, urusan orang senang dan tidak senang itu biasa. Fa inna likulli syai'in muhibban wa mubghidha. Bâdâ sè senneng, bâdâ sè ta' senneng, nèka biyasa. Pokokna ajhâlân bâdâ è jhâlânna Ghustè. Nèka prinsip. Mangkana mon nèka tegghu', ta' kèra bâdâ rèng atokar. Ta' kèra bâdâ rèng atokar, karena ngabâsân ghus-bhâghus sama. Mon èabâs ghus-bhâghus sama la tinggal pon, Bu. Mon lakèna sampèyan kerrèng tapè pèlak, Bu, kala' ka pèlak. Alhamdulillah, tang lakè. Makè kerrèng jhâ' rèng pèlak. Senneng èbâli. Alhamdulillah. Lakèna sampèyan ta' patè pèlak, Bu, tapè sabbhâr, bi' open. Iyâ, la kan tang lakè ta' patè pèlak, jhâ' rèng ta' patè bâdâ sè èkapèlak, Ka'. Tapè open bi' sabbhâr rèng engko' sè kapèkkèran. Puas sampèyan. Karena dari sesuatu itu bukan tergantung objeknya murni, tergantung cara pandang. Ta' langkong, Pa'-bapa', bâdâ orèng binè' celleng manis. Ini kondisi objektif. Celleng ghi' ongghuwân, manis ghi' ongghuwân. Lakar celleng, lakar manis. Nèka objektif, tergantung sè ngabâs. Mon sè ngabâs asokkor, "Alhamdulillah, makè celleng, jhâ' rèng manis." Ongghâ nilai, 6,5 dhâddhi 8. Tapè mon sampèyan cara pandangnga sala, "Makè manis, jhâ' rèng celleng." Aobâ napa bhunten? Aobâ nilainya, padahal objek tidak berubah. Apa yang berubah? Cara pandang. Mon sampèyan ngabâsâ bâ'-jubâ'ân, ta' kèra temmo bhendher. Pa' tèngghi la open ka pangajiân. Bâdâ ponapa nolongin. Bâdâ rèng bhuto ya abhânto. Iyâ, cakang abhânto. Jhâ' rèng polana calonna polè rowa dâtengan. Ta' kèra marèna, yu. Mon èabâs bâ'-jubâ'. Mangkana sè èsarè gus-bhâgus. Alhamdulillah, andi' Pa' Tèngghi open ka pangajiân, bâdâ pa-apa ya nolongin. Kènè' kèto, ta' osa bâ-tambâi polè, pon. Parkara bâdâ kerrengnga karena disiplin, tinggal positifnya yang diambil. Ghi' kodhuna ghânèka. Mangkana orèng lakè' ghi' sanèka, Pa'. Mon sampèyan andi' binè cerèmè, nè'matè cerèmè. Alhamdulillah, tang binè cè' cerèmè. Arapa serra' ka setrum, èko. Rasa nyetel-tel, èko. Tapè biyasana mon orèng binè nèka cerèmè, Pa'. Mon orèng binè cerèmè, nèka karena nèser. Paham, ghi? Bâdâ orèng lakè' nèka keramat karena sabbhâr. Binè cerèmè. Sampè' èangkat dhâddhi wali karena sabbhâr binèna, nyamana Abdurrahman Bajalban. Abdurrahman Bajalban nèka binèna cerèmè. Pokokna mon è romana ghânèka mon rèng ta' tabetta kopèng nèka dhâddhi sobek sè ghânèka. Pon, sèttong sa'at karena sabbhâr ka hutan. Ta' dhuli molè, polana neng è hutan, terro neng hutan, nyarè hiburan. Pas tapangghi bân duwâ' orèng padâ bâdâ è hutan. Sèttong sa'at duwâ' orèng nèka ro-moro bhuto makanan, ghântènan pas nyo'on, "Ya Allah, parèngè makanan." Toron makanan. Makanan rampatan toron. Abdurrahman Bajalban heran, "Ma' bisa orèng ro, coma adu'a nyo'on dhâ'ârân, dhâ'ârân dâteng kabbhi." Dua orang bisa semua. Mangkèn dâpa' ka bâjâna Abdurrahman, dhibi' sè soro nyarè makanan. Bu, bisa engko' rè mènta makanan neng orèng rowa. Akhirnya berdoa juga, "Ya Allah, parèngè dhâ'ârân ternyata lebih banyak bân sè ollè duwâ' orèng ini. Lebih banyak dia. Lebih mudah dapat makanan." Akhirnya ghi' pangghiyân pas salèng nya'-tanya'an. "Ma' bisa sampèyan madâteng dhâ'ârân kèya?" Can sè duwâ' orèng. Sè duwâ' orèng ta' onèng jâ' ghânèka Syekh Abdurrahman Bajalban. Abdurrahman Bajalban abâli, "Kèng sampèyan kadhâng sè acarèta. Kenapa sampèyan bisa dimudahkan oleh Allah, begitu berdoa, makanan turun?" Ternyata sè duwâ' acarèta, "Saya bertawassul kepada seorang wali." Siapa? Asy-Syeikh Abdurrahman Bajalban. Ghânèka ta' onèng jâ' iyâ, dân ghânèka Abdurrahman Bajalban. Karena ta' onèng jâ' bân dhibi' wali. Saya bertawassul kepada orang wali yang kewaliannya itu diangkat oleh Allah menjadi wali sebab kesabarannya menghadapi istrinya yang keras dan cerewet. Dhâddhi karena binèna cerewet, èangka' dhâddhi wali sareng Allah, sampè' ta' onèng jâ' bân dhibi' wali. Mangkana, pantesan duwâ' orèng nèka atawassul ka Abdurrahman Bajalban, napa sè èpènta dâteng, napa polè Abdurrahman dhibi' sè èpènta, diberi semua oleh Allah, tapi dia tidak sadar kalau dirinya yang wali. Mangkana, Pa', Bapa' ngala' positif bhâi. Mon sampèyan andi' binè cerewet, Pa', insyaallah sampèyan keramat. Tapè mon binèna sampèyan sabbhâr bân open, sampèyan keramot. Ya, kalè mèlè, sampèyan nèka lebur sè keramat apa keramot, sè nèka. Dhâddhi, kala' gus-bhâgus apa? Mon sampèyan ta' bisa keramat polana binèna sampèyan open, ya sampèyan keramot. Tapè mon sampèyan ta' patè keramot karena binèna cerewet bân judes, insyaallah sampèyan keramat. Mon parlo sampèyan mon sabbhâr, ya ka' wali, minimal wali murid. Allahumma shalli ala Muhammad. Karena jadi kuncina. Kala' gus-bhâgus, ta' kèra atokaran, ta' kèra sompek, ta' kèra geridu. Mangkana yakin, orèng amolod ta' kèra bâdâ sè malarat. Karena conto ka Kanjeng Nabi, maka dia akan pandai mensyukuri apapun nikmat yang diberikan oleh Allah. Napa polè coma urusan corona, ta' kèra bâdâ imbas mon orèng amolod. Ghi napa ghi? Sè rowet bân corona nèka kan bâgiyân sè kassa'-kassa', mon sè sabisa pon ta' patè rowet. Iyâ, palèng coma sè ajhuwâlân cilok ka sakola'an, mon sakola'an prèi, iyâ la tadâ'. Iyâ, iyâ, toh. Iyâ, ollè. Mangkana compo' sakola'an maso', buh, rammè rèng ajhuwâlân ghulâ. Rammè. Mangkèn majelis bânnya' ètotop, ghulâ bânnè dâ' remma. Ghulâ bân malem Sabto, kecuali Sabto bâri' nèka èyondur ka lagghu' malem, An-Nahdhah nèka. Sampè' sekian ribu orang, bisa 5.000, bisa 4.000. Anapa, para tarètan? Karena nè serrèng ajhuwâlân. Sè ajhuwâlân bârâmpa ratos sè ajhuwâlân ghânèka. Ghi' korang saarè la possa' sè ngantri. Èbukka' pagghun. Tapè dengan keyakinan, dengan keyakinan sangat pernyo'onan, belum ada riwayat neng Indonesia klaster yang memang dilahirkan dari orèng-orèng sè betul-betul ya bâdâ neng kennengnganna dhibi' dan betul-betul menjaga kesucian dan kebersihan. Napa polè ètorotè kalabân ibadah, asholawat, berdoa, berzikir bersama-sama, insya Allah èjâgâ, èlindhungè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma. Ya bâdâ terjadi kontak, mulai dari Sorbhâjâ, mulai dari kamma, napa polè lakar kennengngan-kennengngan sè ta' patè bersè. Ghi ghânèka, mangkana kadhâng-kadhâng ghânèka sè marowet. Kita sè penting ikhtiar zahir batin. Allahumma. Kaulâ bân sampèyan ta' bâgi along-polong, neng sholawatan, neng pangajiân. Sementara bâdâ sempar, bâdâ karaokean, ghi èrot-torot, ya ghânèka sè bânnya' ghânèka. Panyabâbbhâ ghânèka. Ya, moghâ-moghâ dhuli èpanormal sareng Allah. Allahumma. Tapè ta' osa kabâter. Kakorangan-kakorangan sakonè' pènter narèma. Ya, parkara rejekkè sè biyasa jhâlânna ta' patè normal, ya, è budina roma bâdâ cabbhi, bâdâ ratè, ghânèka. Ghi mon sampèyan soro jhâ' nya'-bânnya' mellè kalowar, ta' osa pot-rèpot. Mon terro jhuko', ya nyambelli ajâmma dhibi'. Terro sapè, ya sapèna dhibi'. Korang andi', mon ta' andi', ya neng-enneng. Tarèma, tarèma, napa sè bâdâ. Mon kaulâ sampèyan pènter narèma, makè kèng ma' terrong, saè. Ghânèka intina, ta' kèra bâdâ pangarona. Mana mon è dhiso bâdâ sè ta' paham. Ètanya'aghi. Bâdâ sè ngoca', "Alhamdulillah, corona mandhâr abiddhâ." Mbok, ma' sanèka, yu? Èngghi. Mon è lambâ' salan-molan ta' patè bâdâ ngaduman bherrâs, mangkèn bânnya' bherrâs, èko. Bânnya' mandhâr abiddhâ. Bi' kaulâ tanya'aghi, napa corona nèka? Bherrâs, cè'. Covid, mènnya'. 19 napa? Tellor, èko. Ah. Ma' sanèka, ya gara-gara bâdâ corona, bâdâ bherrâs, bâdâ mènnya', bâdâ tellor, mandhâr èpaabiddhâ bi' Allah, èko, ah. Ya sesuai bân panyangkaanna. Ayo, moghâ-moghâ dhuli èangka', Allahumma. Dhuli pasèhat sadhâjâ, Allahumma. Dhuli pabârâs, Allahumma. Sè sompek-sompek, insyaallah èpajembhâr, insyaallah kalabân maulid, insyaallah. Allahumma. Allahumma. Mangkana ta' kèra bâdâ orèng amolod malarat. Ta' kèra bâdâ orèng amolod nèka ghighirân, karna kaulâ bân sampèyan nyonto dâ' Ghustè Kanjeng. Dhâddhi, intina kita bermaulid nomer sèttong asokkor atas nikmat Allah sè palèng rajâ sè èparèngaghi kaulâ bân ajunan. Kenapa? Laèrra Ghustè Kanjeng. Laèrra Ghustè Kanjeng. Mangkana bâdâ sè atanya, "Bânnè nikmat sè rajâ nèka nikmat iman, nikmat Islam?" Èngghi. Tapè dâ' remma kaulâ sampèyan bisa iman, bisa Islam, mon tadâ' Kanjeng Nabi? Mangkana nèka termasuk jâ-rajâna nikmat. Asokkor ka Allah pas aprayaan amaulid. Nomer dua, terro lebbi kennal ka Kanjeng Nabi. Karena è majelis ketika dinto disampaikan riwayat Rasulullah, sehingga palèng sakonè' bhâkal maso' ka pèkkèran, ka otak kaulâ sampèyan dan akan tercermin dalam perilaku kita. Moghâ-moghâ niyat hajat kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èkabullaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Ghentèngan termasuk bangsal dhâddhi kennengngan sè aman, damai, tentram, Allahumma. Èjhâuwaghi dhâri bala' musibah, Allahumma. Èjhâuwaghi dhâri penyakit corona, Allahumma. Sè ponè kennèng otabâ terindikasi, mandhâr dhuli pabârâs, èpasèhat polè, Allahumma. Urusan ekonomi tidak terdampak sampè' aganggu dâ' akidah bân keimanan, Allahumma. Mandhâr èparèngè lancar sadhâjâ usahana, rezekkèna. Al-Fatihah.